Normalde zebranın çizgileri olur ama bu bembeyaz. Kaplan desen turuncudur, bu ise hayalet gibi. Bunlar albinolar. Derilerindeki pigment eksikliği onları böyle kar gibi yapıyor. Gözleri bile çoğu zaman kırmızımsı olur. Görünce Photoshop mu bu diyen çok olur ama gerçek. Doğada nadirdirler çünkü bu görünüm onları gizleyemez. Ama bir görsen bakmaya doyamazsın. Doğanın en sade ama en büyüleyici hatalarından biri. Ve düşündürücü bir detay daha. Bazı kültürlerde bu canlılar kutsal sayılıyor. Bazılarında ise uğursuz. Yani sadece görünüşleri değil, anlamları da farklı farklı. Eğer seni de etkilediyse like'ı patlat, yorumlara en güzeli hangisi yaz ve tabii ki abone ol ki her gün bir dakikada hayvanlara dalalım.